Vicenzì, cummuogliete buono a mammà, pecché fa nu friddo e tu nun 'i 'a carè malata, bella 'e mammà toja. Mammà, mammà purtroppo piensa nu poco a papà, nun te preoccupà, tu me tratte sempe comm' a nu criaturo, papà stanotte nun durmeva proprio, annanze, arreto, s'è scetato e io pure tengo nu dubbio, ca chillo papà sta poco buono. Chillo 'a capa nun è bona, mammà, 'o miereco ha ditto ca nun adda ji a faticà, chillo tene 'a brunchite. Ma chillo nun capisce niente, nun nun canosce niente. Ma io nun arrivo a capì, tu truove na scusa, nun 'o fa scennere proprio, ma po' stongo io a frateme Giruzzo, chillu frate d' 'o mio se fa 'o core quatto parte, pe purtà 'a casa annanze e pe purtà qualcosa 'e solde. A proposito, sai si è sciso o sta ancora 'ncoppa? Si è sciso. Chillo è sciso 'e cinche stammatina e è ghiuto 'o mercato. Chillo fa casa e fatica, fatica e casa. Mammà, e chisto è 'o destino nuosto. Nuje simmo cuntente 'e tenì a vuje, pure si simmo puverielle, nun ce ne 'mporta, pecché tenimmo a vuje. E pure nuje tenimmo a vuje, vuje site l'orgoglio d' 'a famiglia. Guagliò, a proposito, mammà, ma io l'ata sera t'aggio visto 'e parlà cu na guagliona. Ma dimme, è 'a 'nnammurata toja? Mammà, ma comme curre? Chille so' appena duje mise che ci frequentiamo. No, e ancora ci amma fidanzà, anche perché. Eh, pecché, 'o ssaccio io pecché, pecché tene 'e sorde e nuje simmo puverielle. Mammà, ma vi' che 'a fine d' 'o munno, nun ce penzà proprio. Ma si nun è essa, è n'ata, stanno tanti femmene 'ncopp' 'a faccia d' 'a terra, te vuò preoccupà pe chesto? Sì, è overo, mammà, ma tu 'a vuò bene. Marunnella mia, 'o vi', 'o vi' te prego tutt' 'e matine e damme a me na forza 'e sistimà primma 'e figli miei. E io no, io te prego, ma vuò a me, sì, pigliate a me, ma aiutami 'e figlie mie, aiutammille 'e figlie mie. Ci risiamo, eh? Sta n'ata vota a pregà 'a Maronna. Ma nun 'a vide ca nun te sente? Nun 'a vide ca nun se smove a pietà? Cocche giorno 'e chist'ata No! No! Nun 'o fa stu sacrilegio! Nun te preoccupà! Gesù Cristo ci aiuta 'e figlie nuoste e nun si scorda 'e nuje! Pienze, Gesù Cristo è lungariello, ma nun è scurdariello! Che pena che me fanno, eppure so' doje brave perzone. 'Onn'Alfrè, 'Onn'Alfrè, vi posso offrire un caffè a voi e 'a signora vostra? No, vi ringrazio, l'abbiamo già preso, sarà per un'altra volta. Come volete. Nannì, io vaco. Va. Mi raccomando a te, eh? Statte accorto, hai capito? Statte accorto tu. E viene ambress. Signò. Sì? M'ha priparato nu litro 'e latte, mo che vengo m' 'o piglio e ve pavo. Ci pensi io, Grazie. Vi' che bella jurnata che è schiarata. Stongo aperta d' 'e sette stammatina e Niculino manco se vede. C'ammo cagnato 'a scena. Isso fa 'o masto e io faccio 'o giovane. Buongiorno 'a mazza! Buongiorno 'a mazza, principà! Io stongo ccà! E 'o papa sta a Roma. Ma se po' sapè, se po' fa tutt' 'e matine chesto cu te? È inutile che ve 'ncazzate. Stamattina ho avuto due problemi. Siamo andati un'altra volta a scuola? No, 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 senza scuola, aggio avuto veramente due problemi. E dimmi, parla. Subito Quali vi sono spiego. questi problemi? Allora, il primo problema, aggio perso 'a nave pe venì a faticà. Eh. Ah, perso 'a nave. Eh, perso 'a nave pe venì a Ma faticà. perché tu vieni cu 'a nave a faticà? Eh, normale, io che a Sicilia 'o puorto, comme aggia venì? E il secondo problema quale sarebbe? Il secondo Parla. problema, subito ve lo spiego. Oggi festeggio l'anniversario di matrimonio con la mia Rusurella, dieci anni 'e matrimonio. Ah, finalmente 'na cosa seria, fatte dà nu Ah, vaso, auguri. Mua, mua. Eh, e va. Ah, io mi ero pigliato 'o vizio, ci che sto padrone. E che bella giornata. Ma erano belle, t'o ricuorde? 2 novembre di dieci anni fa, 'a chiesa steva tutta allummata 'e crisanteme. Io 'o prevete nun sapeva si era festeggià un funerale. Ho un matrimonio. E che la Rusinella mia, tutta vestuta in bianca, mi pareva... Che era caduto in ricotta. Ma quale ricotta? Mo ti ronco in modo sicuro proprio. Mi pareva una fata. E ci mancava solo... O cantare sotto braccio. Eh, io cantare tu scassa in capo, se non finisce fa spiritoso. Una fata che ci mancava solo la bacchetta a mano. E gli va a dirigere quattro più quattro e noi che stanno e scema a mia. Un cavolo scemo, si proprio tu vai e scemo mina. E perché poi si scudato, si scudato quando ha scelto ma in da chiesa. Che scemo ne hai, ai resti di cuore, che scemo ne hai quando ha E come scelto mi ricordo. Eh, che scemo ne hai. E puparole, mulignano, pumarolo. E alla fine ha visto pure una scarpata da capo. Io guarda, io ancora lo segno qua. Io sento, lo faccio a te, ma chi la roce perché ti mando al cimitero stamattina, a tu hanno oh, segno la scarpa. Ma chi scemo ne hai, scemo ne hai, oh riso. Fagioli, patate. Ma che stiamo facendo un minestrone? Eh, oh, minestrone, ma tu come tu, a dire che scemo ne hai, nanno cuia. Uè, ma tu che vai trovando a me stamattina? Io stavo ieri in due che stanno a lavare tazza e bicchiere. A divinità, cammina. Eh, la verità, la verità, noi teniamo questi belli clienti, teniamo, e chi si può scordare? Teniamo a Pascalino Campusatino, a Nicola Pisciapino e Ciruzzo Fruttaiolo. Venghino signori nel nostro paese, troverete di tutto, crocche, Uè. palle e risa. Ma è venuto il vostro Uè, ma tu come vuoi? E cammini, Ma io che c'hai sento, a battere? cammini, Venghino signori, e sa- venite, vieni, e che cliente, cammina, e che cliente, vai. che ti- ma che teniamo? Signora Barbara, non ho capito ancora perché mi ha mandato a chiamare. E che c'entra di storia di frate Vicenza, che è vostra figlia? Senti Ciro, tu sei un buon guaglione. E forse parlare con te è molto meglio che parlare con tuo fratello. Vedi, noi siamo una famiglia onorata e rispettata. Ed io non credo che tuo fratello possa mai far parte del nostro ceto. Forse perché voi tenete i soldi. E noi no. Ma noi nel nostro piccolo, con le nostre braccia, bracci faticatori, siamo una famiglia onorata. E noi ne siamo fieri. E chi lo mette in dubbio? Però tuo fratello ha da lasciare sta mia figlia, con le buone o con le cattive. Ah, bravo. Adesso siamo arrivati alle minacce. E basta, mamma. Ma che può trovare una ciruzza? Che colpa ne tennis se noi ci vogliamo bene? Non è stato certo Vicenzino che mi ha cercato. Sono stati che mi sono innamorata. E dimmi, Nana, io che si innamora di frate vicino? Della sua bontà, della sua semplicità, del suo essere. Un uomo semplice e pieno di vita. E chi la pensava i sordi? Signore, chi lo tiene un nome? E si chiama Vicenzino Esposito. Ricordate averlo, signore, ricordate averlo. E bravo, hai visto? Mi ha fatto la morale. Comunque, questo è l'ultimo avvertimento che ti faccio. Se no sarò costretta a chiamare tuo padre. E forse è il meglio. Sai, da quando ti sei divisa la figura di papà mi è mancata molto. Forse lui mi capisce di più. E sarebbe stato meglio se fossi da vivere questo. E non darmi una colpa. In fondo, la colpa non è mia, è del destino. Anzi, sai che cos'è? C'era troppo interesse, interesse di danaro, figlia mia. Soldi, soldi, soldi. Ma tu pensi solo e soltanto ai soldi? Ma non lo tieni una corombietta. Non la pensa a felicità tua figlia. La felicità. Quella può aspettare e i soldi no. Anzi, io muovo dal centro e t'arraccomando. Mi capito? T'arraccomando. Maledetti soldi e chi l'ha creato. Ma io a Vicenzino voglio. Io voglio e mo figlio. Nana, ma che ti è successo? Ma perché stai così? A che sono sti lacrime? No, niente, Vicenzino. Ho solo capito che la felicità non la può cattare nemmeno che soldi. Ma piuttosto, tu perché stai così? Ho fatto fare degli analisi a mia madre e non sono uscito bene. Il dottore mi ha detto che mamma non si può pigliare collera. Mamma sa adoperare. E io non tengo coraggio, ce lo dice. Senti, la nostra sorte si incrocia solo con il male. Io per una cosa, tu per un'altra. Mia madre non vuole che io ti frequenti, perché mi innamoro di una persona diversa dal mio ceto sociale. Ma a me non me ne importa, perché tu pure se sei figlio poveriello, io ti voglio e ti sposerò. Ma dimmi un'altra cosa, se fosse successo il contrario, tu che avessi fatto? La stessa cosa che stai facendo mo, perché tu sei una cosa grande. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che mi fa innamorare, una cosa che se tu guarda me che mi innamora così, guarda a te. Vorrei sapere una cosa da te, perché quando mi guarda così, sicuro tu ti senti morire, non mi dice e non mi fai capire, ma perché? E dillo una volta sola, sicuro tu stai tremando, e dillo che mi va bene, oh mio, oh mio, non mi voglio bene a te. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che tu stesso non sai, una cosa che non hai già avuto mai, non bene così, a così grande. E dillo una volta sola, sicuro tu stai tremando, e dillo che mi va bene, oh mio, oh mio, non mi voglio bene a te. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che tu stesso non sai, una cosa che non hai già avuto mai, non bene così, a così grande, a così grande, a così grande. A così grande. Vicenzino, se per te sono una cosa grande, io sono contenta di voler. Pure io.